hubua kami silua songon na manupahi ulaot ta sa derion na berjulu takas sa tanah honon nami iaringgi si tiu suara na hubua kami son siya nokparan ni oputa sa galaraja na dongi pangururan adok siya parapat adok siya sagala do mo siya po paran ni oputa guru datia bulan na dongi jajaran Pemkap doho ti legislatif doho takaping usaha be siya po paran ni oputa guru datia bulan na dong di pangururan alananaki kebetulan siya po paran ni oputa ibe imasian malauraja nung ngadong napasahat silas ni Roha alay kebetulan akamataw papumuhon di pangururan secara global siya paparan ni guru tatia bulan nanong ijajaran ni Pemkap baik legislatif dohok pengusaha adong musi siya masyarakat hita na marhamarang siya margasagala siya parabat mungkin siya simalumon adok siya sagala adok siya libong ima na hubua kami son songon nidok nina dua-dua dah sudah bulung nak sonakot jadi balia dah sudah ada doh uhum si pasahaton nak pesiliano Yesus isun 2 juta ima jona berjulu dohonon nami tuhamuna panitia tabani mangido hami dohok mangene tuhamuna panitia nami dohok dihita sudi paparan niya puta guru tatia bulan dan nama baik kasurungan kebetulan noeng naburu nami ibotokku ison hira martangalak rohana hira hurak torok marga sagala padimut-dimut perdalan jadi alani mangido kami asohudok kami jo sakababahata hui botota naburu taison jadi naik pe diho na boru ibotokku na burju na labok malilu molohola pinigi suara manoros dohwat ya na berjulu au makatai dohot topi ya teleponi si anjur idokko abang muda ay lumo roham jago marga jagalaw ay sumon na melubuk tarot tokku isi mahala jol manaing na solomo rohana jago dirinya pinarahaku jadi dan apalah nama katai hamenian ima hurua zinuni tudi kebetulan aka ibodong ibikiri satu sih jadi nahudok molo piano ibasahat aka ibodong na berubah ulus kalau nodo si dohonon nami obar puhatan ini dua-dua kalau tumadok si usungamu gabi hohosmu may kalau tung lasari gabi saok-saokmu kalau tung rodo hari gabi tape nami jadi dihidap akan nama hahamaranggi kalau hidup na dua-dua buhi marah ami marga sagara begitu buhi na berukon anggo hita poparan neo putra sugima hita pa ini itu ima pangiduan nami so tungidok kamu marsugo sul 10 tahun pasurung-surung kodo marga sagalo so tungid na kamu palias may dang namabay na lubi hami asalas dorohani boto nami on iboto taon na purut taon ima si dohonon nami wal pargasi asa ko pasahat nami harbuwe si birridudi ringi si Dio suara tupa ni dia nami son baik damang magudang na pargosi